Taṃ sasīlena mahanti vicārayo. paccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavappaccayā jāti. nibbāna ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ. Evaṃ teneva niyapaṇivatena dvādasakālena so ve so tena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ saṅkhātena paccaññāharaṇena ceva labbhañāṇavigāharaṇena cattāri ariyasaccāni bhāsetvā āraññukaraṇītva buddho hotvā sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññā Evaṃ ñāṇadassanaṃ udapādi. So tato phalaṃ tasmiṃ bodhipallaṅke imaṃ udānaṃ udāne saṅkhātaṃ abhisaṅkhātaṃ kataṃ rakkhataṃ rakkhantaṃ Majjhakā, majjhakā ca khanti, นั่งอยู่ loke แผ่ไป พระมารดาอันว่าแม่ผึ้งและแมงผู้มีพระผู้สอนวิหกไปสัตตาสำเนียงเสียงนี้ วิตวิ่งตองบินลำลอง ไปมา ถวายสำเนียงร่ำปู๋จาพระพุทธเจ้า ยามเมื่อนั่งเก๊าไม้ ว่าสำเนียงอันนี้นา นี้เป็นอันนี้นา หากมีมาแต่เก่า ปางเมื่อพระพุทธเจ้านาราธยาสัพพัญญูกิเลสเยี่ยงศัตรูตัดขาดแล้ว สา ปาลังหา กาเลนะ ยามนั้นนา ยามนั้นนา มานา ทิลา ผู้ทันใจเกียรติกล้า เขียนจากฟ้าอยู่ ลงมา จากมาโลกพระสัตถาตนผ่านแผ้วว่าแท่นแก้วแห่งบุญ รู้เสียงหามโนทา ยัง ตัณหายังนั้นนารี ผลบางวางเสียงกองต่างผลต่างกองว่าแก่นแก้วแห่งชาติ เป็นสักขีพยานสาโสนองนั้นตัวตองพระธรรมพยามนั้นหนายามนั้นนาอินตาพรหมไปพังนี้อยู่พอได้ลวดมาละสมเด็จพระที่ว่า โย ตนหนึ่งนาโต เดียว ไปพอเองแล้วก็บ่หันไผอยู่ใกล้ ยินเตียวองค์พระเงาไทย ย้อนสยามเลนา ในขณะนั้นก็มีนาหุมมัวปาเปียเดชะไก่เถื่อนทองก็มาขันลำลองลาไปมาว่า โอตนา โอตนา โอตเจ้า แต่สักเถิงเอาว่าจะได้ปราบแพ้แล้ว ยามนั้นนา ยามนั้นนา สาโคนา และนกกระเต่า ปังน้ำสุกมาแข่ง ตะวันและไก่ตาแก่เขาก็มาสอเสก ลำลองในกลางเถื่อนทอง โอ้ นกสิงห์ก็มาร้องว่าเราชื่อว่านกเค้า ก็มาร้องอยู่ ทั้งหลายก็มาชมเชย นกพ่อเฮยก็มาร้องอยู่ เสียงเพลงวอนก็มาร้องอยู่เศร้าโศก เศร้าโศก ชื่อว่านกอยู่ต้น มาร้องอยู่ น้องทั้งหลายก็มาร้องรำแล้วไก่ปู ลูก เอาละ ทุกคนไป เอาพร้อม เอา ซ้อมก็ถวาย ไปเอาอีกก้อนนะ ไปนะ จะสวดหน้าเลยเหรอ ฮะ สวดหน้าเลยเหรอ สวดหน้าเลยเหรอ เดี๋ยว เอาตัวนี้นะ เอาน้ำหยาด น้ำหยาด เอาน้ำดีกว่า Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. เนาะ เอาเลยครับ มาทางหวานแล้วก็ ครับ ได้รับเดือนปี ฮะ ได้รับเดือนนี้ แล้ววันนี้ไหนอยู่ก็ ครับ จักยาวเลย หมดทีมละ มาจัดสถานที่สวดไขตาพระเจ้า โอ้ย ບັນໄດຢູ່ໃນນີ້ບໍ່? ຄົນນັ້ນ ບັນໄດ ບັນໄດ. ມັນມາກພໍແລ້ວກະ ມາກພໍແລ້ວກະ ເອົາໃສ່ແຊລມອນມາແປກໆ ກໍແຊລມອນມາໝົດແລ້ວ. ອໍ ຕົວນີ້ເຫຼືອ ອັນນີ້ໃສ່ເກັບນີ້ ບໍ່ເນາະ. ເອົາ ເອົາແຊລມອນມາແປກ. โยมอิทธิกร โยมเจ๊เปิด เจ๊ จุดเทียนด้วยกัน อยู่เนี่ยตั้งแต่สองลงมาจุไม่ใส่สองแล้ว เขาก็ช่วยกันจุด ที่หนึ่งสามเล่มพอ สามเล่มอ่ะ สี่ อ๋อครับ คนสี่เล่ม สี่เล่ม สี่เล่ม 16 เล่มเนี่ยเนาะ เอาโยมอิทธิกรนะพุ้น เอ๊ะ จดตรงนี้สี่เล่ม นาน ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ขอให้สุขเหลืองจงเจริญ นานเอามาตั้งเพะ มาให้แม่เพะ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ paṭiccāvalāhakano, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato vaḍḍhano sobhito, guṇasampanno anomadassī, januttamo padumo, kappaccoto nārado, varasārathī padumuttaro, sattasāro sumedho, brahmadassi, dhammo nudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako, uggato santo saṅghāvaho koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ yamena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so nābhāseti. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Koṇḍañño sārīputto ca moggallāno ca kassapo, kumāro uruviruḷhako ca nandi ca kassapo, bhāradvājo ca nāgo aṅgulimālako, subodho bhāradvājo ca puṇṇo vakkali assaji, brahmajjī ca upālī ca sīvalī cakkavappattī, udāyī ca kāludāyī lonudāyī ca pāvalī, samiddhi pabhaṅkaro cāpi subhaddo, subhaddo ca sājjako sudaṭṭho cāpi gotato, nāgadattako uggārevo ca revo ca revato ca kaṅkālevo ca yakkhiko, sunando nandatthero ca nandako ānando nandakappo, veyyākappo ca bhaddalābho ca mahānāmo lohanāmo saṅghamā, paṇṇamūlino bhaddiyathero dāniyathero supāko saṅgicca uttarathero sukhathero anuruddho jotiyo khemilo vimalo bāhu subhāvo culapanthako mahāpanthako sumano ca sonagabbo ca sonako ca sonakaṇṇo ca sonakotikaccāyano vaṅkiso pi ca sā uppahanno kuṇḍaddhano raṭṭhako moggallācako bāhullo rāhulathero anāgaro ca nāḷāgo vappathero ca jasiro. Iccete sīti sāvakā tesaṃ yamena sīlena saṃyamena dhammena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Asīti sāvakā gāthā niṭṭhitā. Buddhānussati mettā ca asubhaṃ maraṇassati itimā caturārakkhā bhikkhū bhāveyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇato nussaraṃ munī bhāveyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāsane kilesesu eko sabbe niddhāniyā ahuso suddhasantano buddhānañca sattāraho sabbakāragate dhamme sammāsayaṃ munī sabbakālena Pattibhāvanā. Attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakammataṃ phasitvā kāmato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhaveyya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu ajjhattā athaverino imamhi dhammagetamhi sattā hontu sukhī sadā. Tato parañca rajjesu cakkavāḷesu catuso samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā devā ariyā nāriyā pi ca devā nalā abyāpajjhā dasā disā socati. Mettānussatibhāvanā. Aviññāṇasubhaṃ nibbaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānagandhehi asayo kāsato paṭikūlāni kāye me guṇapāni dvisorasa paṭikūlāni guṇapāce bhujaṅ kāyaṃ nisitaṃ adharohi asuci tassa kāye me guṇapetitaṃ vilahe khimiva kāyo yaṃ asucimhi sammudito manto asucisampanno puṇṇavañcakoṭi viya asucisaṅkhāte niccaṃ yathā medhakaṇḍānikā nānākhimiva pulāvaso pakkhā chandānikā viya kaṇḍabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo atikiccoti jeguccho abhinaguṇapuppamoti. Asubhānussatibhāvanā. Pavattati pāturakkhayato santatiyā khayaṃ balūpamāya sampassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā satthā mātā indā tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama hessati uppādeyya sahe vedaṃ maraṇaṃ agataṃ sadā maraṇatthāya upasaṃvattako viya essati issakaṃ anivattantaṃ antasaṅkhamanussakaṃ jīvitaṃ udayā atha suriyo viya dhāvanti viññū pubburahusavaṃ jarārājīpalikkhāyaṃ ghātako vāripo tassa sabbathāpi avariyo suññasandhānapuññiddhi buddhi buddhe jinattavayaṃ ghāteti maraṇaṃ khippaṃ kātumatissake kaṭṭhapaccayānañca vegaḷāya parilajjantupaddavā maraṇohaṃ gamissāmi maramāno anugghaṇhanti. Maraṇānussatibhāvanā. Bhāvetvā caturā rakkhā avaccayaṃ anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha atītā vinayo cāti jarābyādhi juti apāyaṃ atītā appaṭighātā dukkhaṃ idāni āhāragāvesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha patto ca sayampi ceva imaṃ vinayo asevate sattamattahitābhilāsī pabboti sotthi vūparaṃ hatha paripanto seṭṭhaṃ sukhaṃ verakayo jitayo sakalo duggandho gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averakayo jitayo sakalo duggandho gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkha avijjāpaccayā saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phasso phassapaccayā vedanā vedanāpaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upādānaṃ upādānapaccayā bhavo bhavapaccayā jāti jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodho saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādāna jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyaṃ anuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Saddhiṃ santi vimānānaṃ anuppattidā sabbabuddhānaṃ anuppattidā sabbadhammānaṃ anuppattidā sabbasaṅghānaṃ anuppattidā cittaṃ puridaṃ varadaṃ sumuddhaṃ amittadhammaṃ sotthinā kumbhāṇḍavaṃ namāmi vīraṃ varadaṃ janānaṃ nissokalopo nibbhayo bhaveyyaṃ sādaraṃ sādaraṃ hantu me hitāni cittā mayā vandanā vandanamānabhājane ratanattaye yo mārasenā saraṇamāsanamāmi jayussa vuḍḍhibhāvāya namo yidhaso me setu jayasino munindo gotamaṃ vohaṃ hantvā bodhesi pañcasayānaṃ samāraṃ sīhiso sampāletu maṃ jino buddho pūjyati saccāni buddho sabbaññutaṃ patto buddho sante pabodheti buddhaṃ vandāmi sirasā ahaṃ buddhaṃ gacchāmi saraṇaṃ gato dasāyuddhiko appadāsīti navayuso namaṃ susubhi bhikkhūne lambideso visuve hoti taṃ gotamo lokavalena deko cāpi sabbe varamāyo vante vandāmi hante varadedamare buddha buddhehi cehi ca akkha akkehi ce mama gaggam de gaggame dhammayaṃ sattha rājehi me nami udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇo. vaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Yo kho ānanda bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā dhammānudhammapaṭipanno anudhammacārī, so tathāgataṃ sakkaroti kānukaroti māneti pūjeti paramāya pūjāya paṭipattipūjāya, tasmādihānanda evaṃ hi vo sikkhitabbanti. Yo kho ānanda mayā dhammo ca vinayo ca desito paññatto, so vo mamañca yena sadā hatthadāni bhikkhave āmantayāmi. Kho bhikkhave udayavayadhammā saṅkhārā appamādena sampajjethāti. Iddhībhisaṅkhatamanorathāsiddhimahīti mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hontu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo Jane tasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānusè. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyitaṃ paramaṃ lābhaṃ, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaṃ paramā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu vandāmi buddhaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo dhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbe sampadācetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Puññaṃ vo anumodāmi, dīghāyuko āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. บัดนี้พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ เบิกพระเนตรเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปจะได้ถวายข้าวมธุปายาส ของพ่อแม่แล้วก็โยงข้าวเนี่ย โยงขันข้าว โยงขันข้าว เอา โยงไป โยง โยงไป คุณอาหาร เนี่ย ที่หน้าเนี่ยเอาไปให้แม่เลย โยง ศรัทธามาโยงข้าวเนอะ ตังในเต็นท์นะ ออกมานอกเฮ้ ออกมาที่หน้าธาตุนี่ ออกมาโยงที่หน้าธาตุไว้เนอะ ศรัทธา จะได้สุดยอดฮอดป่ายจะแล้วแล้ว มาโยงเข้ามา โยงเข้า เข้าที่เสีย มาเอาเข้านี้ เข้ามาที่ปายาส เข้าที่ ประเทศโรงพยาบาล ประเทศก่อน มาที่หน้าธาตุเนี่ย เอาเรียกมาหน้าธาตุ มาหน้าธาตุ มาที่หน้าธาตุ ต้องไปที่ครัวใส่บาตร มาเนี่ย มาที่หน้าธาตุไปก่อน นั่งลงนะ นั่งลงนะ มา เข้ามาอีก ให้โยมคนนั้น นั่งที่หน้าธาตุ ก็ได้ 2567 พระวรรษา ก็มาจุจอดรอดถึงเติงสมณะศรัทธา มูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ก็ได้ปากันตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังเข้าภิกขาหาร หมายมีเข้ามัทธุปายาส 49 โกฏา เพื่อจะอังคาสถวายปู๋จาว่าคือตานแด่องค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ว่าสันนี้แต๊ดีหลี ขอพระแก้วเจ้าตังห้าประการ จงได้มีธรรมะเมตตา กรุณาปฏิกาหารับเอา ยังปรมาภิสาปู๋จา ข้าวตอกดอกไม้ลำเตียน ภิกขาหารละตานตังหลายมวลฝูงนี้ เตจะนาบุญทาน อันผู้ข้าตังหลายได้กระทำ จงเป๋นปรโมปกตุปนิสัย เป๋นปัจจัยกำโต ยังตนตั๋วแห่งผู้ข้า ตั้งแต่สิกขา กาละบัดนี้ ขนาดต่อเท่ารอบเวียงแก้วยอดเนรปาน จงจักมีเที่ยงแต๊ดีหลี สาธุ Okāsa mayaṃ bhante imāni bhikkhūnapaññassa pīṭāni sabbabyañjanāni nāḷāsasampannāni sahodakāni sahatupāmubbhārajābhivaṭṭukāni anantādiguṇālaṅkārapaṭimaṇḍitassa tiṇṇaṃ ratanānaṃ sammā sambuddhassa dhammassa saṅghassa mahājinadhātupādacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi tatiyampi mayaṃ bhante imāni bhikkhūnapaññassa pīṭāni sabbabyañjanāni nāḷāsasampannāni sahodakāni sahatupāmubbhārajābhivaṭṭukāni anantādiguṇālaṅkārapaṭimaṇḍitassa tiṇṇaṃ ratanānaṃ sammāsambuddhassa dhammassa mahājinadhātupādacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Pana mayaṃ bhante imāni bhikkhūnapaññassa pīṭāni sabbabyañjanāni nāḷāsasampannāni sahodakāni sahatupāmubbhārajābhivaṭṭukāni anantādiguṇālaṅkārapaṭimaṇḍitassa tiṇṇaṃ ratanānaṃ sammāsambuddhassa dhammassa saṅghassa mahājinadhātupādacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Amhākaṃ anukampaṃ upādāya dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya yāva nibbānāya abhikkāma. Idaṃ no bhikkhūnapaññassa pīṭāni sabbabyañjanāni nāḷāsasampannāni sahodakāni sahatupāmubbhārajātānaṃ abhejasādhāraṇasabbalokīyalokuttarasabbasambhatīnaṃ maggaphalatīnaṃ nibbānāya hotu no paccayo no bhante. Cakkhumā yathāpare yathāmūḷhe yathākusale ye mayaṃ buddhadhammasaṅghasaṅkhātesu ratanēsu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā suciṇṇaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ saraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. โอ้ เอาเกนพระธาตุเนอะ เอาปันไปเกนบนวิหารพ่อง ในอุโบสถพ่องเนอะ เอาไป มันก้อย เกนเจ้าวัดเจ้าวาโดย เอาที่เป็นพวกมาเนี่ย ที่เป็นพวกของเรา เอาเข้าถวายพระธาตุ เอาไปวิหารพ่อง ไปอุโบสถพ่อง เอาไปต้องเหนือ เอาไปต้องเหนือพวก เอาไปภาคเหนือพวก ต่อไปจะได้กล่าวเตียนชัย จะได้ขอไหว้สาอาราธนาหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์ ธีรสังวร รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย วัดสันทรายมูล ได้โปรดเมตตารับเตียนชัยในโอกาสบัดนี้ โอ้ย แห่ แห่เพลงส่งเทวดาเลย แก้งงมาได้นะ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, yathā dīpo ca nibbuto. แล้วก็นางไปลาอยู่เด้อ เป็นขวัญพรอยู่ 2 เมตร หน่อย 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 นี่ขวัญพรอยู่ เบรกไปสองรอบ วันนี้พระมหาธาตุเจ้าเจดีย์ก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย เตรียมน้ำยาคือโยมพ่อโยมแม่เด้อ โยมพิธีกร เตรียมหยาดน้ำ หยาดน้ำเด้อ เตรียมเสร็จแล้วก็เตรียมตัวหยาดน้ำเด้อ พระธาตุเจ้าเจดีย์ตันใจ ก็ได้สำเร็จบริบูรณ์เป็นตนเป็นองค์แล้ว สถาปนา ตี้วัดต้นตาลนี้ เป๋นพระธาตุเจ้าจุ่งเย็นศักดิ์สิทธิ์ ใผได้มาไหว้สาสักการะปู๋จา ก็จะเป๋นสิริมงคล มีความสวัสดีกับตนกับตั๋ว อันนี้เป๋นพระธาตุเจ้าจุ่งบ้านจุ่งเมือง พระธาตุพระสิงห์เจ้าจำลอง องค์นี้ได้ตัดได้ส่วนสามยอด ได้ตัดได้ส่วนขององค์พระธาตุ บางคนจะบอกว่าพระธาตุนี่มันน้อยล้ำไม่เหรอ เพราะว่าของแต๊เปิ้นที่วัดพระสิงห์ตัดก็น้อย เปิ้นได้ตัดใหญ่ เรียบร้อยเนาะ ต่อไปนี้ก็ขอเชิญศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันมีสมณศรัทธา ต้านครูบาเจ้าวรชัด วัดปากเหมือง ป้อทรัพย์สุวรรณ แม่อำพันธ์ คำพันธ์ คุณโยมอิทธิกร และกะเจ๊ ตลอดเถิงศรัทธาทั้งหลาย ได้หยาดน้ำหมายตาน ปรารถนาเอายังมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ที่ได้สร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ไว้ บัดนี้จะเป๋นน้ำหยาดหมายตานตี้ก๋านบริบูรณ์ในก๋านเสกซ้อมย้อมยศในก๋านสร้างพระธาตุถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ก็ขอทุกคนได้ตั้งอกตั้งใจ๋เน่อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ต่อไปแผ่เมตตาเน่อ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. ต่อไปว่าตามเนอะ Mahācetiya Mahācetiya dānaṃ dānaṃ nibbāna nibbāna paccayo paccayo hotu no niccaṃ hotu no niccaṃ. Mahācetiya dānaṃ Mahācetiya dānaṃ nibbāna nibbāna paccayo paccayo hotu no niccaṃ hotu no niccaṃ. Mahācetiya dānaṃ Mahācetiya dānaṃ nibbāna paccayo nibbāna paccayo hotu no niccaṃ hotu no niccaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. เอา แห่ส่งเทวดา อ่ะ ใส่บาตรเนาะ ใส่บาตร เอา ศรัทธาใส่บาตรเนอะ ตั้งอกตั้งใจใส่บาตรให้สุดยอดฮอดปลาย และก็ทำบุญกันตั้งแต่ตะวาเมื่อแลง ฮอดเมื่อเจ๊าวันนี้ มหาเจติยธาตุเจ้า พระธาตุตันใจ ได้สำเร็จบรมวลดีงามแล้ว ครับ ครับ โยงเข้ามาเลย มานี่ ก็นะโมพร้อมกันนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu okāsa odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. น้อมจิตน้อมใจภาวนาใส่บาตรนะครับ Sukho homi นะครับ ปรารถนาเอาบุญครับ Sukho homi, sukho homi นะครับ เออ เอาหยังไปใส่ กระเป๋าซ้อลืมไป การทำบุญสมโภชพระมหาธาตุเจ้าเจดีย์ตันใจ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนอะ บริบูรณ์สมบูรณ์ทุกประการ ต่อไปเจ้าทายวัดต้นสักก็มีหน้าที่เก็บข้าวเก็บของ ลูกปังกระจัดการเรียบร้อย กินข้าวตอนรับแบบ 2 วันเลย ครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ร้อยปังปังปัง เอาเนอะ เอาละ พระเจ้าเนี่ย